Acte 4, scène 1. Don Juan. Quoi qu'il en soit, laissons cela. C'est une bagatelle, et nous pouvons avoir été trompés par un faux jour, ou surpris de quelque vapeur qui nous ait troublé la vue. Sganarelle. Monsieur, ne cherchez point à démentir ce que nous avons vu des yeux que voilà. Il n'est rien de plus véritable que ce signe de tête, et je ne doute point que le ciel, scandalisé de votre vie, n'ait produit ce miracle pour vous convaincre et pour vous retirer de... Don Juan, écoute, si tu m'importunes davantage de tes sottes moralités, si tu me dis encore le moindre mot là-dessus, je vais appeler quelqu'un, demander un air de bœuf, te faire tenir par 3 ou 4 et te rouer de 1000 coups. M'entends-tu bien? Sganarelle, fort bien, monsieur, le mieux du monde. Vous vous expliquez clairement. C'est ce qu'il y a de bon en vous, que vous n'allez point chercher de détour. Vous dites toujours les choses avec une netteté admirable. Don Juan, allons, qu'on me fasse souper le plus tôt que l'on pourra. Une chaise, petit garçon. Scène 2. La Violette. Monsieur, voilà votre marchand. Monsieur Dimanche, qui demande à vous parler. Sganarelle. Bon, voilà ce qu'il nous faut. Qu'un compliment de créancier. De quoi savait-il de nous venir demander de l'argent? Et que ne lui disait-il que monsieur n'y est pas? La Violette. Il y a 3/4 d'heure que je lui dis, mais il ne veut pas le croire, et s'est assis là-dedans pour attendre. Sganarelle. Qu'il attende, tant qu'il voudra. Don Juan. Non, au contraire, faites-le entrer. C'est une fort mauvaise poétique que de se faire sceller aux créanciers. Il est bon de les payer de quelque chose, et j'ai le secret de les renvoyer satisfaits sans leur donner un double. Scène 3. Don Juan, faisant de grandes civilités. Ah, monsieur Dimanche, approchez, que je suis ravi de vous voir, et que je veux de mal à mes gens de ne vous pas faire entrer d'abord. J'avais donné ordre qu'on ne me fît parler personne, mais cet ordre n'est pas pour vous, et vous êtes en droit de ne trouver jamais de porte fermée chez moi. Monsieur Dimanche. Monsieur, je vous suis fort obligé. Don Juan, parlant à ses laquais. Parbleu, coquin, je vous apprendrai à laisser monsieur Dimanche dans une antichambre, et je vous ferai connaître les gens. Monsieur Dimanche, monsieur, cela n'est rien. Don Juan, comment? Vous dire que je n'y suis pas, à monsieur Dimanche, au meilleur de mes amis? Monsieur Dimanche, monsieur, je suis votre serviteur, j'étais venu. Don Juan, allons vite, un siège pour monsieur Dimanche. Monsieur Dimanche, monsieur, je suis bien comme cela. Don Juan, point, je veux que vous soyez assis comme moi. Monsieur Dimanche, cela n'est point nécessaire. Don Juan, ôtez ce pliant et apportez un fauteuil. Monsieur Dimanche, monsieur, vous vous moquez et... Don Juan, non, non, je ne sais ce que je vous dois, et je ne veux point qu'on mette de différence entre nous deux. Monsieur Dimanche, monsieur. Don Juan, allons, asseyez-vous. Monsieur Dimanche, il n'est pas besoin, monsieur, et je n'ai qu'un mot à vous dire. J'étais... Don Juan, mettez-vous là, vous dis-je. Non, monsieur, je suis bien, je viens pour... Don Juan, non, je ne vous écoute point si vous n'êtes assis. Monsieur Dimanche, monsieur, je fais ce que vous voulez, Don Juan, parbleu, monsieur Dimanche, vous vous portez bien. Monsieur Dimanche, oui, monsieur, pour vous rendre service. Je suis venu, Don Juan. Vous avez un fond de santé admirable, des lèvres fraîches, un teint vermeil et des yeux vifs. Monsieur Dimanche, je voudrais bien... Don Juan, comment se porte madame Dimanche, votre épouse? Monsieur Dimanche, fort bien, monsieur, de merci. Don Juan, c'est une brave femme. Monsieur Dimanche, elle est votre servante, monsieur, je venais. Don Juan, et votre petite fille, Claudine, comment se porte-t-elle? Monsieur Dimanche, le mieux du monde. Don Juan, la jolie petite fille que c'est, je l'aime de tout mon cœur. Monsieur Dimanche, c'est trop d'honneur que vous lui faites, monsieur, je vous. Don Juan, et le petit Colin, fait-il toujours bien du bruit avec son tambour? Monsieur Dimanche, toujours de même, monsieur, Don Juan, et votre petit chien brusqué, gronde-t-il toujours aussi fort et mord-il toujours bien aux jambes les gens qui vont chez vous? Monsieur Dimanche, plus que jamais, monsieur, et nous ne saurions en chévir. Don Juan, ne vous étonnez pas si je m'informe des nouvelles de toute la famille, car j'y prends beaucoup d'intérêt. Monsieur Dimanche, nous vous sommes, monsieur, infiniment obligés, Don Juan lui tendant la main. Touchez donc là, monsieur Dimanche, êtes-vous bien de mes amis? Monsieur Dimanche, monsieur, je suis votre serviteur. Don Juan, parbleu, je suis à vous de tout mon cœur. Monsieur Dimanche, vous m'honorez, Don Juan, il n'y a rien que je ne fisse pour vous. Monsieur Dimanche, monsieur, vous avez trop de bonté pour moi. Don Juan, et cela sans intérêt, je vous prie de le croire. Monsieur Dimanche, je n'ai point mérité cette grâce assurément, mais... Monsieur... Don Juan, oh, c'est monsieur Dimanche sans façon, voulez-vous souper avec moi? Monsieur Dimanche, non, monsieur, il faut que je me retourne tout à l'heure, Don Juan se levant. Allons vite, un flambeau pour conduire monsieur Dimanche, et que 4 ou 5 de mes gens prennent des mousquetons pour escorter. Monsieur Dimanche se levant de moi-même. Monsieur, il n'est pas nécessaire, et je m'en irai bien tout seul, mais... Sganarelle ôte les sièges promptement.
Don Juan, comment? Je veux qu'on vous escorte, et je m'intéresse trop à votre personne. Je suis votre serviteur, et de plus votre débiteur, monsieur Dimanche. Ah, monsieur, Don Juan, c'est une chose que je ne cache pas, et je le dis à tout le monde, monsieur Dimanche, si. Don Juan, voulez-vous que je vous reconduise? Monsieur Dimanche, ah, monsieur, vous vous moquez, monsieur. Don Juan, embrassez-moi donc, s'il vous plaît. Je vous prie encore une fois d'être persuadé que je suis tout à vous, et qu'il n'y a rien au monde que je n'ai fisse pour votre service. Il sort. Sganarelle, il faut avouer que vous avez en monsieur un homme qui vous aime bien. Monsieur Dimanche, il est vrai. Il me fait tant de civilités et tant de compliments que je ne saurais jamais lui demander de l'argent. Sganarelle, je vous assure que toute sa maison périrait pour vous, et je voudrais qu'il vous arrivât quelque chose, que quelqu'un s'avisât de vous donner des coups de bâton. Vous verriez de quelle manière. Monsieur Dimanche, je le crois, mais Sganarelle, je vous prie de lui dire un petit mot de mon argent. Sganarelle, oh, ne vous mettez pas en peine, il vous payera le mieux du monde. Monsieur Dimanche, mais vous, Sganarelle, vous me devez quelque chose en votre particulier. Sganarelle, fi, ne parlez pas de ça. Monsieur Dimanche, comment je? Sganarelle, ne sais-je pas bien que je vous dois? Monsieur Dimanche, oui, mais Sganarelle, allons, monsieur Dimanche, je vais vous éclairer. Monsieur Dimanche, mets mon argent, Sganarelle, prenons monsieur Dimanche par le bras. Vous moquez-vous? Monsieur Dimanche, je veux. Sganarelle le tirant. Monsieur Dimanche, j'entends. Sganarelle le poussant bagatelle. Monsieur Dimanche, mais. Sganarelle le poussant fi. Monsieur Dimanche, je. Sganarelle le poussant tout à fait hors du théâtre. Fi, vous dis-je. Scène 4. La Violette, monsieur, voilà monsieur votre père. Don Juan, ah, me voici bien, il me fallait cette visite pour me faire enrager. Don Louis, je vois bien que je vous embarrasse, et que vous vous passeriez fort aisément de ma venue. À dire vrai, nous nous incommodons étrangement l'un et l'autre, et si vous êtes lasse de me voir, je suis bien lasse aussi de vos déportements. Hélas! Que nous savons peu ce que nous faisons quand nous ne laissons pas au ciel le soin des choses qu'il nous faut, quand nous voulons être plus avisés que lui, et que nous venons à l'importuner par nos souhaits aveugles et nos demandes inconsidérées. J'ai souhaité un fils avec des ardeurs non pareilles. Je l'ai demandé sans relâche avec des transports incroyables, et ce fils que j'obtiens en fatiguant le ciel de vœux, et le chagrin et le supplice de cette vie même dont je croyais qu'il devait être la joie et la consolation. De quel œil, à votre avis, pensez-vous que je puisse voir cet amas d'actions indignes, dont on a peine, aux yeux du monde, d'adoucir le mauvais visage, cette suite continuelle de méchantes affaires, qui nous réduisent à toute heure à laisser des bontés du souverain, et qui ont épuisé auprès de lui le mérite de mes services et le crédit de mes amis. Ah, quelle bassesse est la vôtre! Ne rougissez-vous point de mériter si peu votre naissance? Êtes-vous en droit, dites-moi, d'en tirer quelque vanité? Et qu'avez-vous fait dans le monde pour être gentilhomme? Croyez-vous qu'il suffise d'emporter le nom et les armes, et que ce nous soit une gloire d'être sortis d'un sang noble lorsque nous vivons en infâme? Non, non, la naissance n'est rien où la vertu n'est pas. Aussi nous n'avons part à la gloire de nos ancêtres qu'autant que nous nous efforçons de leur ressembler, et cet éclat de leurs actions qu'ils répandent sur nous impose un engagement de leur faire le même honneur, de suivre les pas qu'ils nous tracent et de ne point dégénérer de leur vertu, si nous voulons être estimés leurs véritables descendants. Ainsi vous descendez en vain des aïeux dont vous êtes nés, ils vous désavouent pour leur sang, et tout ce qu'ils ont fait d'illustre ne vous donne aucun avantage. Au contraire, l'éclat n'en rejaillit sur vous qu'à votre déshonneur, et leur gloire est un flambeau qui éclaire aux yeux d'un chacun la honte de vos actions. Apprenez enfin qu'un gentilhomme qui vit mal est un monstre dans la nature, que la vertu est le premier titre de noblesse, que je regarde bien moins au nom qu'on signe qu'aux actions qu'on fait, et que je ferai plus d'état du fils d'un crocheteur qui serait honnête homme que du fils d'un monarque qui vivrait comme vous. Don Juan, monsieur, si vous étiez assis, vous en seriez mieux pour parler. Don Louis, non, insolent, je ne veux point m'asseoir, ni parler davantage, et je vois bien que toutes mes paroles ne font rien sur ton âme. Mais sache, fils indigne, que la tendresse paternelle est poussée à bout par tes actions, et que je saurais, plutôt que tu ne penses, mettre une borne à tes dérèglements, prévenir sur toi le courroux du ciel, et laver par tes punitions la honte de t'avoir fait naître. Il sort.